Bogenete gutukange kigema bwo mwaka oyoiga osomutinyo iga chitariki 25 ase amatuko atigarete 20 amatuko atigarete 20 nerimo oka nigo siasa chigante kubwata insa ase chinsemo aona ase county ya Nyamira abachali bakani bogoroberi gochikoreka ase ward ya Kerenyo ward ya Nyamaiya na ward ya Nyansiongo nitukoria lero siasa rigo chabwata inse ase chi ward ibere ward ya Kerenyo ne ward ya Nyamaiya ase ababwatani akurase kiama kia UDA na kirikia UPA banyaka bagwikirana na gwaka siasa chiabo chokurariria ababwatani babo chikura asabo chali obore bose opuna gotumanye umurikyo ito fatikari Gisemba Ewodi ya Nyamaiya nigo ibwate abakichikura chiribu 15 na neyemo egatie chiwodi isato kurwase county ya Nyamira echo chibwate obochori oboke tarehe 27 Mombekere Nyandieka Thomas abo MCO ito Ikiama kia UDA bakuragwa n'umubunge ukitutu cha North Omoske Chavet Nyakundi nigo bara siasa cha UDA chewodi eyo ya Nyamaiya eryo kumurareria Thomas Nyandieka oyore omurwaniriri bw'ikiama ekyo tugoikaransa tukababoria amaswali tukarigereria maonabo tukaboria abananchi asaba bonse batagete ticket noro limorojo what experience noro limoroje obwata maono noro limoroje otalimokora oranyare okonya abantu banyamaiya abantu bonse banyamaiya bagatatebyo omuntu oranyare ko bakonya n'omuntu okorokunganere Thomas Nyandieka aiga nigo Moske Cherusha Momanyi oyore omubunge we county ya ya Nyamira asabire siasa chomorembe ase campaign echiga wiki ibere togenda gwaka chikura naende ntumete ngakiche chikura amaberera nko imokare lakini abantu bane Banyamaiya ntagete kubakira mbiya mono ekiagere kurugeze mwachaka chi campaign intureigwa instant ende yonsi MP naende nari kubasaba muna mama county bogendere n'ubwanzani obwo ekiagere ababonzi bakuburi chikura abana baito bayiboire Nyamaiyaga kiro monda bwata ambition atagete ko chikorikie gento lakini agankenene neringa bachigotokorera intubuna abantu Banyamaiya na kurase siasa chewodi ya Ekerenyo eyonero obochori oboke bogochia kwenekiwa aroro nigo abangina abwo amatuko amange barorekanire ko bamaega y'omubunge kwebunge eyo Moske Joash Nyamuko nigo barorekanire konganya na gosoa asenseme yo ekwa okoboko Dr. Fred Matiang'i bono igago tole asomwano ito okoro kunga bakungu Matiang'i okoro kungo Radio Kemo Matiang'i Gontoro chinango to irare buja to aro chenga tiga to genda so mwana oyo ito okoro ku Matiang'i ekara twa ikire Matiang'i no mwana ito mugusi ntorere ke busi go chiasare erinde nera nyare gotokonya igo bono tukaranga omushimiwe ito tonyore no nyenchere miongaro ndagura na machari tubekera amate egere iteke munari ari Kerenya go itekaiga tubeke mechime asenge njuguyare nade bono nonya no murayo yo itoga tutumegete nga mama mboga akoira nga mama mboga n'abantu bari chigabechi guyare ranete bona abantu baroro nabo tokori nabo MCA Kukwana kurase chiabisi chinene chikiama kia UPA nigo bairire ebiro ebyo na kugania aba kichikura bonsi korokia obomo bwomugusi asoko bachora abarai baria bakwa okoboko Dr. Fred Matiang'i igo bono na intino moko mona sana ke bazenga ya mpata kitiko baisikuye serikali naende igombi yamono sana bariganirie president yetego cha 2027 yokuruku Matiang'i tali mwate nende bariganirie omwe MCA ito okurukucheremia ongaro aiga se konye baberete bachandikire biro byabeire abo binene basabire omuchumbe onotumugirango abanchere na barubumba bwate haki yabo yo gwake kura yabo ase bataite tania sosi kobolia bagusibo ase ase mwabeta ebirogoto bwate kurugusie bire bitato ekia Nyansiongo na Nyamaiya ne Kerenyo enare kubasabanga abantu be Kerenyo n'abantu Banyamaiya na Nyansiongo
komoranje mosoka sobonge taraisi na saba egere tuoro kinga korugusi toisanire tokogamba ntobasa gosokia omwana ito Fred Matiang'i egere rokane ngobo maene ntuanchete nga Fred Matiang'i nere kingi biniete ingoripotera Gatembe korwa igase kaunti ya Nyamira Njefatikad Gisemba.